sujuk rwya. Chwng tabok chwng khasilaha. Chwngno mai ma charwya khaiwi BJP o chwng mai ma chaya khe rwphai thangnai. Chwng thangya. Tei BJP bo chwng BJP no thangya, chwng bono hakor si phonai tabok. BJP ni bagwi chwng sima nung swnai tongha. 2023 o hakor phonai. 2023 o chwng hakor phonai. BJP no waisa marak ma khe yakai rwnai. Boro kaisa order karikha. Boro kaisa order karikha High Court ni. Mananiya High Court kaisa order karikha July maso 13 tarik. Order o tamo sa November mase first week, November mase first week o chini ADC area o je village council wngya wngwi tongmani, abono November mase first week o khaidi hwnwi order khaijak. Chwng jotono sio, 2021 March mas ni 7 tarikh o no 5 bosor tenure pai pikha village council election. Tabok 2 bosor gana nai tongkha. Hwnkhe a election khaiya khaiwi tal bahana khai tongo. Hwnkhe High Court order khaimani pore, High Court order khaimani pore, tama khaikha je High Court sai rwkha je takni mas 15 tarikh ni bisingo final, final voter list karidi. VC election khaina bagwi final voter list karidi hi, churanto voter list karidi hi sakhlai rwkha. Tama khaikha, chokranto khaikha je Mizoram ni phainai chini Bru somprodai, Mizoram ni phainai Bru somprodai, 21,700 something tongo chini Bru. Aro bisingo 6,052 jon voter list o bumung kakha. Tei bad baki borok voter list o bumung kaliya. O Bir Chandra Moni ni aba Santir Bazar ni kaisa NGO songstha bai case khai rwkha. Case kharwi je borok voter list o bumung kaiya hwnkhe election ma khaiya. Kaisa ojuhat phunugwi umtwi khe je High Court sakhlaijak, chini state ni Nirbachon Commission no sakhlaijak, je administration no sakhlaijak, rajyo ni administration no sakhlaijak, nirbachon khaidi hi. Kintu chokranto khaiwi nirbachon bondo khai rikha. Tabok voter list je Bru jara tongnai rok, borokni jotoni voter list bumung kaiya hin bondo khai rokha. Chini boktobyo kaisi 21,000 no ek loge kaisa VC o, kaisa village council o 21,000 borok tongya. Kaisa village council o songbidhan onujayi 1,500 ni sai besi juri tongkha hwnkhe si kaisa village council wngwi. Do, hwnkhe village council borokni bumung tisawi village council ni vote khaina thangkha hwnkhlai minimum 15 theke 16 ta teibo village council barenai. Tak jora tei je Bru settlement khaiyani je sajak, je central government theke sajak, borokno thik thik khe jaga thai roi rwdi, nok tang rwdi, tak jora tei porikolpona kono thik kwrwi, tak jora tei borokni tongthai jaga thik kwrwi. Kintu ojuhat phunukkha je borokni voter list bumung kaiya khaiwi, borokni jotokhon voter list bumung final wngya sak election khaimaya sai rwkha. Je tabok Bidhan Sabha ni 60 ta Bidhan Sabha election ni bagwi puila primary je voter list nokhanai January 1 tarik, final nokhanai January 5 tarik. O Bidhan Sabha 60 ta Bidhan Sabha ni bagwi je voter list nokhanai bo bai se baksa khe khaisinai phu. Mane tei election wngliya, election wngliya. Chini boktobyo kahai, chini boktobyo kahai, chwng Tipra Motha sara o rajyo o tei sorkar tobo maya. Tipra Motha sorkar khaiwi chwng VC election khainai, VC election 587 bising chwng 587 nanai. Borok chokranto khaiwi election bondo khaiwi chwngno masa manwi ya khe mwthagwi tongnani, chini bohok masa manwi ya khai tongnani. Chwng sio je panchayat election khaikha, nogor panchayat election khaikha, municipality election khaikha. Budget, central ni budget phaiwi borokni elaka o, borokni jaga o, panchayat ni jaga o, nogor panchayat, municipality hajar hajar koti taka rang khoros wngwi tongo. Aroni public rok mai chai ma tongo, samung obab kwrwi, samung manwi tongo. Chini ADC o khe chini borok kaisa tong. Aro Hindu Bangali bo tongo, Muslim bo tongo, Manipuri bo tongo, joto tong le. Hwnkhe ADC ni to joto bonchito wng tong le. Hwnkhe ADC o election khaiya khaiwi kendro ni je budget jate phaimya twi, jate samung khaijak wngna twi, development work wngya na twi, ei omo twi khe chokranto khai chwngno mai masa khai bwtharani bagwi chesta. Chwng bo sujuk rwya, chwng bo tabok chwng khasilaha, chwngno mai masa rwya khaiwi BJP o chwng mai masa yang khe rwphai thangnai. Chwng thangya, tei BJP bo chwng BJP no thangya, chwng bono hakor se phonai tabok. BJP ni bagwi chwng sima nung swnai tongha. 2023 o hakor phonai. waisa mwrak ma khe yakai rwnai. Ang bisi kok saliya, chwng o bepar no, o besai rwno, o bisai rwno, chwng jotono ma sanai. Chwng jotono, jotono chwng ma salainai. Chwngno twma khainai tong, tabuk siniya. Chwngno satok bitok bonchona khaimani tabuk siniya ble. Budget 2022-23 ni budget 26,892 koti taka budget. 31% khe chwng budget ni rang mana tongo. ADC area o wng yang yang phano chwng 8000 koti taka rang manani tongo. Chwngno rang rwya, ADC o 100 koti, 50 koti, 90 koti hake rang rwo. Bikha sanai chwng rang mano. Bikha sa sanai rang rwdi, hwnse se rang manya. Hake chwngno bonchona khai tongo. Chakri rwya. Chakri 100 jona nakha hwnkhe 31 jona chwng mathai. 100 jona chakri nala hwnkhe soi jona rwo. Hakhe chwngno bosor bosor, juk juk chwngno bonchona khai tongha. Hwnkhe chwng khe age mang bonchona wng tongsinai. Chwngbo tale khasikha, thangkhe thangsinai, thwikhe thwisinai. Bubagra ni loge. Bubagra no bwskango tongwi, Bubagra no bwskango songwi, Tipra Mothano chwng teibo kwrak khaiwi, chwng Greater Tipraland tobwi phunuknai. Jotono ang hambai yapharwi, chini je chini SDO, bobo chwngno kok rwkha, chwng je deputation rwmani je document, bo jothariti chwngno sonman rwui, chwngno borom rwui, bo manoniya chini His Excellency, chini Governor, chini rajyoni Governor ni kase, boroni Governor ni thani, bo pathoknai, chini document bo pathoknai, o kok rwkha chwngno. Nirok je joto kosto khe phaibajakha, jotono porishrom baijakha, chwng teibo choba ma khainai. Thwi khe thwinai, thang khe thangnai. Choba khainai, choba khaimang, khaimang. Chini next generation, chini tabuk achainai rok, bwsa bwtwi, chini je takhuk bukhuk, tabuk je achainai, absa kwlwi, moni ma chwng samung tang thangnai, tang khe thwi rwnai, tang khe thwinai. Chwng ses, ang kok sawi, ang jotono tei waisa hambai yapharwi, abo ani kok samung pari rwkha.